Tudur Owen ydw i. Dwi'n cael traffath pan mae pobl yn gofyn i mi beth dwi'n neud. Dwi'n cael traffath mawr atab hynny bob tro, achos i fod yn gwbl onest, does gynna i ddim un swydd ddisgrifiad digrifwr a sgwennwr a rhywun sy'n berchen ar caffi. Mae yna restr, felly dwi'n neud dim bach o bob dim. Dwi'n berson optimistic. Dwi'n meddwl, di'r gair dwi'n licio ddisgrifio'n hyn fel mae ngwydir i wastad yn hanner llawn, ond hwnnw ddim yn beth da bob tro, achos mae o'n tueddu i roed yr agwedd mae mi beth fedrith fynd o'i le, a mae hwnnw'n medru cael fi mewn i draffarth weithiau. Fel sy'n digwydd aml efo pethau yn y mywyd i, nes i ddisgyn i mewn i'r peth yma. Faint sy'n yna 2 blynedd yn ôl pan nes i wneud diwrnod o gerdded efo Rhys, a wedyn wrth gwrs nes i gerdded am 2 flynedd. Ac ar ddiwedd y blwyddyn dwytha nes i ddeud os y bydda Rhys yn ffonio fi eto, y byddwn ni'n cysylltu efo'r heddlu. Ond wedyn, mae Rhys Meirion yn ddyn a dylanwad. Na i'n deud bod o fel y Godfather, ond ddim yn anhebyg. Dwi ddim yn gwybod lot fawr am yr her. Yr unig beth dwi'n gael ydy galwad y ffôn gen Rhys Meirion yn dweud, o, gan i wyl, bydd bob dim yn iawn. A pan dwi'n gofyn cwestiynau, mae'r ffôn yn mynd, mae'n colli signal, a dyma'n mynd off. Os oes yna unrhyw beth i wneud â ceffyla, dwi'n meddwl gael draffath. Achos mae gennau ofn ceffyla drwy fy hun ag allan. Dwi jyst ddim yn licio ceffyla, a dwi rioed wedi cyfarfod ceffyl sy'n licio fi chwaith. Wel, mae Rhys fel yn ei dweud yn ffrind agos i mi bellach. Mi oedd wrth gwrs yn fraint cael bod yn rhan o Cerddyn Ymlaen, a beth ni'n gefnogi adeg hynny, ond mae'r achos yma yn rhywbeth dwi'n gwybod sydd yn bwysig ofnadwy i Rhys. Ac o fod wedi darllen amdano fo, o fod wedi gwneud chydig gwaith ymchwil amdano fo, dwi'n dallt pam y dylia fo fod yn bwysig iawn i bawb hefyd. Felly wrth gwrs na hwnnw di'r ysgogiad mwyaf i wneud o. Dwi'n gobeithio drwy'r hwyl a'r sylw a'r malu awyr fydda ni'n wneud, nawn ni dynnu pobl i mewn a wneud iddyn nhw sylweddoli am beth da ni'n hyrwyddo, a dwi'n gobeithio nawn ni ysgogi nhw gael sgwrs. Os wneith o ysgogi un teulu i gael sgwrs am roi organa, ac os bod y foment erchyll yn dod lle mae rhywun yn gorfod rhoi caniatâd, mi fydd hynna yn gwneud o'i gyd werth o. Hyd yn oed os na mond un teulu di'r canlyniad, mi fydd hynna'n werth o.